political mandate laitana good governance laiba je kaisu oithoiba maramdi ngasai leader haibsi miyam gi leader haibsi na tholei se miyam gi damak yai panaba miyam gi afaba thabak tawge miyam gi damak ngasai mamang da pairamba leader sing duga manadaba policy da adagi hena fabada tawge na tholakune ba ado akoi di ngasai nakana ni mungai tare politically ju khara akoi se di politically ju khara wa ba ha son ba ha ko aduga ngasai amarom da mu yenga na ko ki keno se ki bureaucrat sing dina jo masagi mathau se mapung phana pangthok pangam da ko mantri gi 90% koi manipur da lei bam mi sing se magi bureaucrat sing sida afaba idea afaba effective oi ba thaba kamain taw da ge se aduga anongba policy program kamain implement tawni manipur gi oina chawkhatna ba kari idea pbi je politicians jing da moina inform taw bira kana politicians jing da will leina thabak tawba ngamagana adugi ani dugi coordination do legadamne akoi gi basically akoi state sida tawri sidi center na tharak policies jing dang implement tawgi phibam na sum leiba aduna adugi style do sum tawbani na akoi gi governance ta majai kano da governance da wat palak pa public ki thabak se effective oina tawba ngamdawa corruption gi chang se am hengalak ko mamdi mantri mana magi ngasai gi commissioner amada natraga chief secretary amadagi report ko matamda sai magi meeting do natraga magi jaga sing do gi dama katang khandoga ko busi yadabane adu akoi di usi lai se sakarna policy sema ganda office pung ma pandai ka gadamni the pung so baudi office ta lagadamni ade secretary ki file jing jin ni 24 hour 36 hour day na number ya de e filing is mine move to gadamni policy di am lai ko do effective oina thabak to bangam da busi di sai akhanna mi kharagi thabakna yam thuna chatpa ado akhanna mi kharagi thabakna thuna chattaba ko adagi samna da se keno bo hairo ne koi gi lam maming on bei bo hairo ne se keno na disina sagi order thokna sigi mi sigi maming da sigi mi sigi matang da inquiry ma mana order thoga SDO sing da che thagi do in personal mi duna lam mapu duna chatlaga tanadri bo automatically chatte sagi even demarcation case ka se अखोइना चलगा वानु मुदरी चते दगी उजी सेल टैक्स नत्रगा जीएसटी गी आयरोने को अखोइना करिगुम्बा कनो खरा अखोइना समना हाबदा अखोइना अनुबा ट्रेड खरा ए तौगे गाइना तौसे ऑनलाइन दगी अखोइना थागत किबजे ऑटोमेटिकली कंसर्न ऑफिसर मदुगी लैबा कसैगी सर्कल ऑफिसर दुना माना मतंदा मागी फाइदा लाखो तो माना मतन पास तौजगदम नेबदा अदुगी पोचिंग दो अमता ऑटोमेटिकली चते दगी नदैगी अंगांगी ममिंग जनबा अंगांगी सर्टिफिकेट लौथोपा एनीथिंग होइजनो बको पतंद चप्ते क्वाइदगी करप्टेड होइबा जगह से मजागी अमुका लो एंड ऑर्डर से अमुका सु होय अदुना मसे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ने फने हायरगसु मागी नदैगी केनी को खोगी मागना पॉलिटिकल विल दो लेता तागदी ब्यूरोक्रेट सिंग सुंदौ तो मणिपुर ददी होजिक लेबा कंडीशन जेदा मियामगी अपाम दो nga inga te हाइजे मखल ani थोंना येबे आइ हाबदि अमना होजिक लेबा लानजि लोइसन बै मतंगदा मोइना ngangi बे मया मोइना तौरि मयाम से तौरिब्रा हाइदुनि को अदुगा बेसिकली कैनो हाय का मसिलिगी अमु खितंग कुमदरगा येंगांदा प्रजागी ओइबा तसेंगना मखोइना भोट लेपा मतंदा लेखाई ओइबा तौगदबा थौदांग मियामगी इकोनॉमी पगलनगदबा मियामगी सेंथुम वारा लोइदबा स्टेट की चाखत थोरांग अदगी अतोप स्टेट का कंपेयर तो मतमदा कोई स्टेट की इकोनॉमी जे स्टेट की चाखत थोरांग अदगी डेवलपमेंट दा स्टेट अतोप कंपटीशन तौगदबा जगह दे कोई प्रजा के काउथोग्रे मोइना काउनग्रे हाय तारे को मरमदी सिगी कॉन्फ्लिक्ट से लातngay ममांगदा अखोय मिस इंडिया का तौदना कोतना अदगी G20 मीट का तौदना अदगी लोकताक का से ngसागी tourism की prospect होइबा खोरपा अदुगुम मयाम अमदो लेरु मतमदा अतोप स्टेट का कंपेयर ओकांदा मीडिया दा अदगी कनोदा DIPR दा कइदा येंगना मतमदा कंपेयर ओकांदा मणिपुर से चखली हाइबगी चखले ए हाइबगी ममीमदी उटप पंगे उपंगे अदुना मियामना प्रजाना स्टेट की गवर्नमेंट लीडर्स सिंग कॉन्फिडेंस मदुदा लेगदा मईगी फिबम फगलपा स्कूल की परीक्षा मतम चाना तौरपा अदु मयाम दुने बलैजे अदा हजिकसि लेइसिना मु मियामगी निंगबा थुंगनबा अंगांगीबा पांथोकतबा हाइबजी हजिकना मु टोटली कनोसिदा लानगी फिबम जिदा लेरेबा हजि लेइ फिबम जिदि नोंमैगी खरा पिजरगा नोंमै खरा तोमलगा असि ना यावरपसिंगदो पैसा खरा पिरगा चिन मेलगा सुम थंबै फिबम दा लेबा दो आइगी इचागी आइगी इनाउगी नत्रगा आइगी चिन्नाउगी आइगी लेकाइगी चाखत तौरांग अमा तौनिंगबा मतमदा
मई खर तालगा ड्रेन खर सारगा कनो लंबी कोलास तार लोइसनगदब नतेबा मदुदगी हेंदोकवा अचौबा खुनाइगा अखोइगी खुनाइजिगा थेंगनाव मतमदा अखोइगिसु वाता पाटवा अखोइना मोइना लेबा नॉलेज दुगा चप मानना अखोइगिसु लेबा अदुगी मोइना एडवांस होय रही दुमाइना अखोइदिसु एडवांस होयबा टेक्नोलॉजी वाइज डेवलपमेंट वाइज एजुकेशन वाइज लोय होयगदमनेबा स्वाइ जगाददी ngang poto nga inga ke do chai time pan ne tha time pan je khoi da maning la laga tham se toin toina irang tawba toin toina CSO singna ton ba mong da education la ko ba si sing se dai nga ni bo sing do nga am ta ga di madu kesu leira moewa aduna dai ji yam isam dam da yam na pik da ha ka na masi thoi ba conflict da he na mai on je laga conflict ji solution ne na thiraga masai kenosina akhoi ni ko development ki pochina pura kaukol ganda thamaga manipur se india ki state kun kuntha lei bagi marakta sigi marakta akhoi jina khwai dagi maning an ba state oi hobagi phibam da hosigi lei aduna madugi matang na moina yam munna khallaga kadai da akhoi kai nga kadam no hai do chahi tara matung da manipur sibu kai da lei haningi irei cha kan bagi mathakta khunai jisu kan da yadamni khunai kan ga di economy kan tare economy kan bai ji education yaudna yaroi adugi mari myam do loina samnaraga move to ba ki tangai phadab lei function da ngang mana phajaba thabak tawdana kitang kaini ko khurok thangba madu thangi myam do political will duna political lenga pai bi riba leader jing na mai magi decision do matam chana lawraga concrete oiba decision lawraga action do thabak ta onthok pa ma changi ha jai sumain thamjage hosi lei ba irang sigi matang da yengwa tam da thai akhoi ge keno jing sina kaini khoi ge keno se center da lei ba center ki agency jing sina masai thi ba humba to ba na phangai ba mayam siga hoji ahan bagi narrative ama leiram do kuki militant jing na semba CSO sing na delhi de toramba propaganda mayam ama aduga masai akhoi gi indigenous tribes sing do namjal laga kuki ai ba energy gi maming da chadal laga na masai lan ma narrative ama sem form toramba dugi semam dugi matang da ayam ba oina politically chappo dong to aduga masai gi hoji lai ba NIA na inquiry to ko thole ba to agency sing gi report lakpa then ngasai gi police tagi lakpa report adagi FIR ma'am to study si ma'am se yang akanda ngasai gi center gi politicians sing je moina hana ngang thoki ba pot sing duda stand tawning ngakta gi confuse sat pa gi pot amadi ui sida amung yam nuai trisina akoi state ki lenga si BJP ki lenga ni BJP की पार्टी लाई रिबा मैंडेट मोगी मैंडेट अमगी मतुंग इन चीफ मिनिस्टर जिना लेगा तौरिबनी लान जे करम गान लोइसमदोनो हाइबसे BJP की लीडर सिंह सिदि खंगमगनी मरुइना पार्टी प्रेसिडेंट चीफ मिनिस्टर स्पीकर अदगी ngसाइगी ऑनरेबल मिनिस्टर सिंह सिंह सिदि खंगमनी असेंबली की MLA मैम लोइना खंगद्रसु एटलीस्ट मरुइबा मी खरा दिसोन खंगमनी अदुना मसिदा ऑनरेबल होम मिनिस्टर का मोइगा स्टेटमेंट मानरता बाइबसे प्रजा की साइड की मोइदा कॉन्फिडेंस वालकपगी पोतु लई अदुने नि ngasa हाइजगरि दो ngसाइगी अखोइगी मेन इशू से कनो से अखोइगी डेवलपमेंट की ओइबा पोत अदगी इसिंग लैतबा अंगांग लाइतमदा पैसा पुथोकपा ngamaktaba अंगांग लायंगमदा पैसा पुथोकपा ngamaktaba से होजिक से कनोदा अखोइगी मी मनाबा मतमदा मदुगी ओइबा अवाना मयामदु लैरिङैदा इमुंग मनुंगी अतोपा होनागदबा लोइ कावे हाइदुनेबा ngसाइगी समनायबदा मी की थवाई ना पोंथा वरमदाय हाय तारे को लैगिदबा मी जे सिरमदायदा इमुंग मनुंगी मी म्याम लोय खोमजलगा अखोय कका दो सिदोरे इमा दो लैहोइदोरे ना संगाय कोने अखोय इमा दो सिदौ तौलेरे ना अखोय लोय मा फमजलगा लैबे फिमदा चा मानना लानजि लोइसन मंगायबदा नमजलगा लोय नमगा कोर इशू असेंगमगी मियोइबा खुनाइसदा हिंगमदा चंगबा पोलमसिंग मियोइबा खुनाइना चाखोतना बहनाबदा तौगदबा थबकसिंग अदगी सेंदुंगी ओइबा होनागदबसिंग जे लोय काउथोलगा मदुदा डाइवर्जन पॉलिटिक्स ओइना ngalega अखोयगी लैबा सिदा BJP की लीडर सिंग ना ngang अदगी असेंबली दा असोमना कंदा पार्लियामेंट दा ngang अदगी हंजन स्टेटमेंट चेंज तौबगा सिदि यामना कनाइनि को डिग्निफाइड ओइबा साने यामना मरिन लैबा अदुगा अचौबा मियामनागा इंडिया की मियामना मतम सिगी चाणक्यनी गायना हाइनरिबा ऑनरेबल होम मिनिस्टर सिना ngang को सिदि याम अनएक्सपेक्टेड ओइ हाइ तारे को सिगी रिएक्शन जे तोन बमोंग दा सोय लाखिनी अदुगा मसी अखोइगी मणिपुर असेंबली दसु मसी रिएक्शन जे उ फंगदो माले कुइदना अखोइ असेंबली फांग पंतमदा अदुना ngसाइगी स्टेट की गवर्नमेंट जिगा स्टेट की लीडरशिप का मरुइना मसीगी मतंग जिदि एज अ CSO की लीडर अमोइना सु अदुगा मिचम अमोइना सु को चीफ मिनिस्टर की वारी दि कितंग तोना थंग्रा कांदा ngसाइगी पार्टी की प्रेसिडेंट ओरिबा सारा देवी दगी
explanation amadi miyamna sik tawbudi chumme aduga tawsu tawbra na khali CSO kharana sudum haiba hogre da masida mu yam lurisina kain tawge da akoi manipur je ujik se iho ji matang da CSO gi mi tangkhai ma adagi government gi mi tangkhai ma congress gi mi tangkhai ma party te gi mi ta loina divide tawle ba khoi se aduna CSO mana masi gi amit chana hari bisi matang da BJP da singdo wa kana ma di congress gi mi ne na electronic media da propaganda amuk tawpada khara kani ko defensive oiba adugumba kano lakani ana ai sumain thamjage aduna aina thamningi je hojiki chin mana basi pai thabak se koina changasu chin mana ragadi mioi bana akoi mayam sina moida confidence laigani aduga thabak se koina ju sum changba aduga chinda ju mana daba khonjel mana rakta tadi akoi na moida usilaktabagi miyam na usilaktabagi po lakani aduda mu phage punge harakani adugumba mayam lakani aduna khunai je na wan baji chumde wangang matamda ground report yengaga politically akoi mandate si kaino habje miyam da khangala chappa phai akoi di tawba ba tawri ha ga pham le do noi masen yana da baine ha do madu ya mara no da hoine ja is mai tam